Hujan deras disertai angin kencang yang mengguyur wilayah Gresik, menyebabkan sejumlah bangunan rusak. Satu rumah dilaporkan rusak dan sejumlah pohon tumbang. Hujan mengguyur sejak Jumat sore, 28 Januari 2022, hingga malam hari. Menurut data BPBD Gresik, kerusakan terjadi di wilayah Desa Wedoro Anom, Kecamatan Driorejo, Kabupaten Gresik. Bangunan rumah ada yang ambruk, balai Desa Wedoro Anom rusak, dan pohon tumbang. Di kawasan kota, pohon tumbang di Jalan Siti Fatimah binti Maimun. Kepala BPBD Gresik, Tarso Sagito pada Sabtu 29 Januari 2022 mengatakan, pihaknya telah berkoordinasi dengan Muspika Kecamatan Driorejo, pemerintah Desa Wedoro Anom, untuk melakukan pendataan dan monitoring di lokasi. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!